Selamat bertemu lagi teman-teman. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang bagaimana cara pemasangan Fastcon ya pada fiber optik agar loss redamannya lebih kecil. Untuk alat-alat yang kita butuhkan ada tang stripper, terus ada tang kombinasi atau tang potong ya, terus ada pengupas kabel fiber optik, ada cleaver. Untuk cleaver usahakan gunakan yang bagus teman-teman agar hasil potongannya maksimal. Ada OPM yang saya pakai ini sudah include sama laser ya teman-teman. Tapi kalau teman-teman nggak punya yang include laser, teman-teman bisa menyediakan laser dengan OPM-nya. Untuk berikutnya tentu Fastcon-nya. Untuk Fastcon gunakan Fastcon yang kualitasnya paling nggak menengah ya kawan-kawan. Untuk yang saya pakai ini satunya harga 6.000 kawan-kawan. Terus ada gunting nanti kalau kita butuhkan. Terus tisu sebagai pembersih serat fibernya. Terus juga ada alkohol. Yang terakhir tentunya harus ada kabel fiber optiknya ya kawan-kawan. Kalau nggak ada kabel fiber optiknya kita nggak bisa pasang Fastcon. Untuk kabel fiber optik ini yang saya pakai nggak bagus-bagus amat sih. Dulu beli harganya satu roll itu sekitar 800.000. Nah oke, langsung saja kita lakukan pemasangan Fastcon. Untuk yang pertama kita harus pisahkan dulu. Untuk yang ada kawatnya besar ini ya kawan-kawan, bisa menggunakan gunting atau cutter atau juga tang potong atau pakai tangan yang ada kukunya sebenarnya juga bisa sih. Nah kita kupas secukupnya. Setelah itu kita potong untuk kawatnya. Kita potong. Terus jangan lupa untuk memasukkan tutup FC-nya, Fastcon-nya ya, tutup Fastcon-nya, Fast connector. Saya kalau ngomong bahasa Inggris itu agak nggak bisa kawan-kawan, mohon maaf ya. Nah ini jangan lupa dipasang, baru kita kupas secukupnya ya, dikira-kira aja. Untuk panjang Fastcon kita, saya biasanya segini, kelihatan nggak kawan-kawan? Nah ini kita kupas, terus kita buang ini pelindung seratnya. Ini juga kita kira-kira ya kawan-kawan, jangan terlalu panjang dan jangan terlalu pendek. Sebentar agak blur. Oke, setelah sudah kita kupas, kita ambil tisu tadi, kita beri alkohol, terus kita bersihkan ya. Nah, bisa sekali atau 2 kali 3 kali ya. Waduh, ini enggak autofocus ini. Kelihatan ya kawan-kawan. Nah, jika sudah, kita ukur kira-kira seberapa. Nanti kalau sudah terbiasa, teman-teman juga akan hafal. Nah, paling enggak segini ya kawan-kawan. Untuk motongnya nanti. Nah. Oke, kalau sudah kita potong serat fibernya.
Nah, ini usahakan untuk ujung serat fibernya di sini ya kawan-kawan, karena nanti kalau terlalu pendek, kalau alat pemotong kita kurang tajam, itu dia nggak kepotong, hanya bengkok aja dan hasil potongannya nggak maksimal. Nah, seperti ini. Nah, mudah-mudahan terlihat ya. Ini nggak autofocus, tadi lupa setting di kameranya kawan-kawan, tapi nggak apa-apa lah, yang penting terlihat ya. Setelah sudah, kita masukkan, jangan lupa untuk penguncinya ini. Nah, ini harus di atas seperti ini, terus kita masukkan perlahan-lahan. Nah, sampai mentok, sampai tertekuk seperti ini, tapi jangan terlalu dipaksa ya kawan-kawan. Setelah itu kita kunci, terus kita tarik lagi agar lurus ya. Nah, seperti ini. Kalau sudah, tutupnya kita pasang lagi. Nah, ini terus ini juga kita pasang. Nah, kalau sudah, untuk yang ujung satunya, nah kalau yang satu tadi udah kepotong kawan-kawan, ini kita agak lebih enak sih. Sebentar, ini saya bersihkan dulu, soalnya yang saya pakai ini kabel sisa, jadi nah, setelah sudah, kalau saya biasanya seperti ini. Ini saya hubungkan di lasernya dulu ya. Nah, dia udah nembus. Nah, terlihat terang kan. Terus kita kupas lagi. Kita buang dulu yang kawat besarnya. Kawat besar kita buang. Kawat besarnya kita potong ya. Jangan lupa untuk fasconnya, tutupnya kita masukkan dulu, karena nanti kalau serat fibernya udah kita potong terus kita masukkan, takutnya nanti kena ya, kena terus membuat ujung serat yang udah kita potong bagus tadi menjadi agak terluka. Nah, ini sudah. Terus kita buang pelindung seratnya. Nah, jangan lupa untuk dibersihkan menggunakan alkohol ya, untuk sisa-sisa pelindung seratnya, agar nanti enggak mengotori fascon kita yang mau kita pasang. Nah, setelah sudah, kita potong lagi pakai cleaver untuk serat fibernya. Itu kita kira-kira lagi ya. Nah, dan hasilnya lumayan terang. Ini menandakan bahwa potongan kita bagus, karena hanya satu titik ya. Terus kita masukkan ke fascon. Jangan lupa untuk penguncinya dibuka dulu. Nah, ini kalau bisa waktu memasukkan jangan menyenggol tutup ya. Nah, kalau saya biasanya sambil saya lihat di ujungnya ini. Nah, itu nanti ada perbedaan kawan-kawan. Nah, kalau dia sudah posisi terang seperti ini, biasanya tutupnya tetap saya pasang dulu ya, untuk indikator bahwa serat fiber kita udah dalam posisi yang bagus. Baru kita kunci. Biasanya waktu penguncian nanti juga akan tambah terang kalau sudah kita kunci. Nah, seperti ini. Nah, setelah itu
baru kita kunci di kabelnya. Sudah, ini kita pasang dan mari kita cek. Ini saya menggunakan OPM Fujitomo yang tipe berapa ini, FTM 4-in-1 B20. Coba kalau kita menggunakan OPM ini apakah bisa untuk mengukur lasernya. Nah, ini min 43 ya. Saya biasanya kalau mengukur laser malah pakai OPM yang murah. Nah, biasanya saya pakai ini teman-teman, karena dulu saya terbiasa pakai yang merek ini, jadi saya lebih paham untuk pakai alat ini daripada yang ini. Kalau ini untuk mengukur redaman, oke lah, karena dia bisa di atas 7 dB ya. Ini maksimal kalau nggak salah itu sekitar 23 dB-an. Kalau nggak salah ya kawan-kawan, mohon dikoreksi. Kalau tadi kita ukur di sini, kadang dia malah low seperti ini. Minus 42. Nah, sedang kalau kita pakai ini sebenarnya bisa juga sih kita pakai untuk mengukur redaman, walau nggak begitu akurat ya. Nah, indikator saya karena saya sudah terbiasa pakai ini, kalau nilainya minus 01 berarti fastcon kita ini benar-benar bagus lah masangnya, lossnya kecil. Saya kalau di lapangan biasanya dapat minus 2, kalau minus 5 itu nanti sudah selisihnya banyak ya kalau kita pasang ke OLT kita. Tapi kalau ini minus 01,7 ini bagi saya udah bagus. Nah, untuk membuktikan nilainya nanti akan kita coba menggunakan OLT ya. Dari OLT itu berapa, terus kita masukkan ke splitter, kita coba di lapangan. Tapi sebelumnya nanti kita hitung dulu ya, kita hitung agar nanti kita bisa istilahnya mengetahui kondisi lapangan. Misalkan hitungan kita ini harusnya kita dapat sekian dB, tapi di lapangan kok nggak dapat segitu atau lebih kecil nilainya. Nah, itu berarti ada sesuatu yang salah antara kabel atau fastcon kita. Itu teman-teman, kita lanjut ya untuk pengetasan di OLT. Nah, saat ini saya udah berada di depan server ya kawan-kawan. Ini untuk SFP-nya. Nah, ini kebetulan dulu saya beli dari Raya Network ya. Untuk mereknya ETCH 8+. Nah, ini sekarang kita akan tes untuk outputnya. Untuk pemasangannya jangan terbalik ya kawan-kawan. Nah, ini tinggal kita tekan saja. Nah, sampai bunyi klak, terus tutup, kita lepas. Setelah itu kita tancapkan kabel FO yang udah kita pasang fastcon tadi. Untuk pemasangannya juga jangan terbalik, tapi walaupun terbalik tetap nggak bisa masuk nanti. Nah, oke. Terus mari kita ukur untuk outputnya ya. Sebentar, kita masukkan dulu ke OPM ya. Nah, seperti ini. Kita nyalakan. (6,8) ya, 6,7, 6,9 ya. Sebentar, harusnya outputnya berapa, nanti kita cek pakai kabel yang SC ya, SC UPC.
Kalau pakai Fastcon kita tadi jadinya sekian. Nah, ini kita coba pakai SUPC. Ini hasilnya juga 6,9, jadi hampir sama dengan yang model splicengan ya kawan-kawan. Nah, oke. Nanti akan kita coba, kita gunakan pakai rasio, terus nanti kita hitung dulu. Setelah itu baru kita praktekkan apakah hasilnya sesuai, meleset jauh atau mendekati.